Risalah Aceh bak mata donya nyoe ka geususon lé Wali Neugara keu ureuëng muda dan keu aneuëk dara Aceh bak watée nyoe, sibagoe saboh tutoe nyang peusambong masa nyang ka u likot deungon masa ukeue, sibagoe seunambong taloe nyang ka putôh deungon masa jameun, supaya ureuëng muda Aceh, agam dan inong, geupaham keulayi pakriban donya nyang ka geupeudong lé indatu, pakriban keumuliaan nyang ka geuteumeung, dan pakriban bak watée nyan geutanyoe Aceh gob thée na ban saboh donya. Asoe buku nyoe teusaja teupiléh nibak padum-padum boh tulésan keunarang ureuëng Eropa dan Amerika teuntang hai nanggroe Aceh bak masa nyang ka u likot. Nibak meureutoh-reutoh keunarang laén dalam bahasa Inggréh, Portugéh, Perancis, Jereuman, Beulanda, Italia, dan Arab nyang ka ulôn teumeung dalam meuthon-thon peuriksa dalam keuneubah kitab-kitab jameun di Lisabon, Madrid, Paris, London, Istanbul, New York, dan Washington, Amerika. Le that buku nyang gob tuléh teuntang Aceh dalam bahasa Meulayu meuasai nibak peue nyang ka jituléh lé ureuëng Beulanda. Jadi, meuasai nibak musoh geutanyoe ka trang, ureuëng Beulanda sabe jicuba peuubit arti geutanyoe Aceh lam donya, dan jicuba tôb bak geutanyoe peue nyang bansa Eropa nyang laén pike teuntang bansa geutanyoe. Peue lom saboh strategi politik dan militée Beulanda bak jimuprang deungon geutanyoe. Lagée kheun seunok ho groenyoe, hana laén nibak han superioritiswan te opnemen, yakni deungon jalan tapeuhanco peurasaan keumuliaan dan keutinggian bansa Aceh nyan. Jadi, Beulanda pih jiteupeue meunyoe geutanyoe mantong tangieng droe teuh lagée saboh bansa nyang mulia, geutanyoe han tatem sagai meunyeurah dan han ék jijajah. Deungon tateupeue pakriban Aceh bak mata donya dan pakriban bansa-bansa laén ban saboh donya jingieng geutanyoe Aceh, maka iéleumé nyoe meuneutulông keu geutanyoe keuturonan Aceh bak masa nyoe bak tangieng droe teuh lagée saboh bansa nyang mulia, mangat tatuoh udeb dan tatukri maté lagée nyan patot keu saboh bansa nyang mulia. Meunan cit mangat ék tapeugét peue nyang ka reuloh, tapeugisa peue nyang ka gadôh.